à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es monté, Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bonté. Mon âme languit, Et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 11. Sans fin, je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Jusqu'au bout, mon âme ira pour ton salut. J'espère en ta parole. Jusqu'au bout mes yeux pour ta promesse. Envoie-tu
Je n'oublie pas tes volontés. Combien selon les jours de ton serviteur. Jugeras-tu mes persécuteurs? Des superbes me creusent des fosses à l'encontre de ta loi. Vérité, tous tes ordres de droit. En le mensonge me persécute. On viendrait à bout de moi sur terre sans que je laisse tes préceptes. Selon ton amour, vivifie-moi. Je garderai ton témoignage. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Sans fin, je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Psaume 37. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Seigneur, ne me châtie pas dans ton courroux. Mon Dieu, ne me reprends pas dans ta fureur. En moi tes flèches ont pénétré, sur moi ta main s'est abattue. Rien n'attaque dans ta chair sous ta colère, rien ne saint dans les eaux après ma faute. Mes offenses me dépassent la tête, comme un poids trop pesant pour moi. Mes plaies sont puanteur et pourriture à cause de ma folie. Ravagé, prostré à bout, tout le jour en deuil je m'agite. Mes reins sont pleins de fièvre, plus rien d'intact en ma chair. Brisé, écrasé à bout, je rugis en fond de mon cœur. Oh mon maître, tout mon désir est devant toi. Pour toi mon soupir n'est point caché. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Mes amis s'écartent de ma plaie, mes plus proches se tiennent à distance. Ils machinent ce qui traque mon âme, tous les jours ils ruminent les trahisons. Mais je suis comme un sourd, je n'entends pas, comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Comme un homme n'ayant rien entendu, qui n'a point de réplique à sa bouche. C'est toi, Seigneur, que j'espère, c'est toi qui répondras, Dieu mon maître. J'ai dit qu'il ne se gausse de moi, qu'il ne gagne sur moi comme mon pied penche. Oh, je suis voué à la chute, mon tourment est devant moi sans relâche. Mon offense, oui, je la confesse, je suis anxieux de ma faute. Ceux qui me nuisent à plaisir foisonnent, ils sont légions à m'en vouloir sans cause. À me rendre le mal pour le bien, à m'accuser quand je cherche le bien. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Vite viens à mon aide, Dieu mon maître et mon sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ
bénisse le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 81. Dieu se tient au conseil des vents. Au milieu des dieux, il juge. Jusqu'à quand jugerai vos faussements? Soutiendrai pour les prestiges des impies. Jugez pour le faible et l'orphelin. Oh malheureux à l'indigent, rendez justice. Libérez les faibles et les pauvres. De la main des impies délivrez-les. Sans savoir, sans comprendre, ils vont dans l'ombre. Toute l'assise de la terre s'ébranle. Je l'avais dit, vous les dieux. Les fils du Très-Haut, vous tous. Mais non, comme l'homme, vous mourrez. Comme un seul au prince, vous tomberez. Lève-toi, Dieu, juge la terre. Car tu domines sur toutes les nations. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Deuxième chant du serviteur, page 290. Écoutez-moi, île lointaine, soyez attentifs tous les peuples de la terre. J'étais encore dans le sein maternel quand le Seigneur m'a appelé. Il a fait de ma bouche une épée acérée. Il m'a protégé dans l'ombre de sa main. Il a fait de moi sa flèche préférée. Il m'a serré dans son carquois. Il m'a dit, tu es mon serviteur, en toi je veux me glorifier. Moi je pensais, je me suis fatiguée en vain, j'ai en vain usé mes forces. Mais non, mon droit subsistait près du Seigneur, ma récompense auprès de mon Dieu. Aux yeux du Seigneur, j'étais glorifié, et ma force, c'était mon Dieu. Il m'a dit, c'est trop peu que tu sois mon serviteur, pour relever Jacob et rassembler Israël. Je veux faire de toi la lumière des nations, un instrument de salut jusqu'aux extrémités de la terre. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De sœur Anne Lécu, et vous les arbres, bénissez le Seigneur. Prière du sycomore. Le sycomore est cousin du figuier. Mais contrairement au figuier, dont les fruits sont excellents et la silhouette élégante, ceux du sycomore sont tout juste bons à nourrir les animaux et son tronc est massif,
Le sycomore est une sorte de figuier moche qui ne sert pas à grand-chose. On pourra toujours lui dire qu'il jouit d'une beauté tout intérieure. Bon, il n'est pas certain que cela le console. Or, il se trouve que cela nous arrive d'avoir l'impression de ne pas être vraiment beau ni à la hauteur de la vie dont nous avions rêvé. Et sans doute, cela arrive-t-il à Zachée, dont le métier de collecteur d'impôts n'est pas très gratifiant, voire suspect aux yeux de ceux qui se réclament justes. Le sycomore est une sorte de double de Zachée, son frère de sève, en quelque sorte. Et voilà que Zachée va les sauver tous les deux, car Jésus vient. Et Zachée a compris que le regard de cet homme-là ne s'arrête pas aux apparences. Alors il court et monte dans le sycomore. Et grâce à l'arbre disgracieux qui l'élève, Jésus le voit. Il les voit l'un et l'autre tels qu'ils sont. Il y a du mépris et une pointe de jalousie dans les murmures des pharisiens qui voient Jésus s'inviter chez Zachée. La prière du sycomore s'est intercédée pour que Zachée et tous ceux qui lui ressemblent soient vus par Jésus. Or, qu'est-ce que Jésus voit en Zachée ? Il voit l'homme honnête que nous ne voyons pas. En effet, Zachée ne dit pas qu'il va rendre au futur le double de ce qu'il aurait pris, mais littéralement au présent. « Voici, Seigneur, je fais don aux pauvres de la moitié de mes biens. » Peut-être que Zachée est habituellement généreux et que seul Jésus s'en est aperçu. Alors que nous continuons à lire comme les pharisiens. Puisse le sycomore nous apprendre à élever ceux qui ne sont vus par personne. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre.
les guérirai de leur infidélité, je les aimerai d'un amour gratuit, car ma colère s'est détournée d'Israël. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Lecture du livre du prophète Osée. Ainsi parle le Seigneur. Reviens, Israël, au Seigneur ton Dieu, car tu t'es effondré par suite de tes fautes. Revenez au Seigneur en lui présentant ses paroles. Enlève toutes les fautes et accepte ce qui est bon. Au lieu de taureaux, nous t'offrons en sacrifice les paroles de nos lèvres. Puisque les Assyriens ne peuvent pas nous sauver, nous ne monterons plus sur des chevaux et nous ne dirons plus à l'ouvrage de nos mains, « Tu es notre Dieu », car de toi seul, l'orphelin reçoit de la tendresse. Voici la réponse du Seigneur. Je les guérirai de leur infidélité. Je les aimerai d'un amour gratuit, car ma colère s'est détournée d'Israël. Je serai pour Israël comme la rosée, il fleurira comme le lys, il étendra ses racines comme les arbres du Liban. Ses jeunes pousses vont grandir. Sa parure sera comme celle de l'olivier, son parfum comme celui de la forêt du Liban. Ils reviendront s'asseoir à son ombre, ils feront revivre le froment, ils fleuriront comme la vigne. Ils seront renommés comme le vin du Liban. Éphraïm, peux-tu me confondre avec les idoles? C'est moi qui te réponds et qui te regarde. Je suis comme le cyprès toujours vert, c'est moi qui te donne ton fruit. Qui donc est assez sage pour comprendre ces choses, assez pénétrant pour les saisir? Oui, les chemins du Seigneur sont droits. Les justes y avancent, mais les pécheurs y trébuchent. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Commentaire de sœur Maïlis. Reviens, Israël, au Seigneur ton Dieu. Mais comment dois-je me présenter devant le Seigneur? Demanderas-tu peut-être. Comment m'incliner devant le Très-Haut? Devrais-je me présenter avec de jeunes taureaux pour les offrir en holocauste? Prendra-t-il plaisir à recevoir des milliers de béliers, à voir des flots d'huile répandus sur l'autel? La seule chose que tu as à apporter dans ce retour, c'est toi-même, te répond le Seigneur. Je ne prendrai pas un seul taureau de ton domaine, pas un bélier de tes enclos. Vais-je manger la chair des taureaux et boire le sang des béliers?
car c'est la fidélité que je veux, non le sacrifice. La connaissance de Dieu plus que les holocaustes. Reviens, Israël, au Seigneur ton Dieu. Ce faisant, apprends à rentrer en toi-même. Apprends à reconnaître la plaie de ton cœur qui se découvre divisé, partagé. Lui qui avait été fait pour appartenir tout entier au Seigneur. Car c'est au milieu du cœur et non pas entre Israël et ses ennemis que passe en vérité la ligne de partage entre le bien et le mal, entre la fidélité au commandement de Dieu et la transgression. Reviens, Israël, au Seigneur ton Dieu. Tu diras alors, enlève toutes les fautes et accepte ce qui est bon. Et voici peut-être la plus belle découverte que tu feras durant ce long chemin de retour. Il y a encore toujours du bon en toi. Tu découvriras ainsi que le désespoir est une tentation. Aussi exilé que tu t'éprouves, aussi loin de toi-même et de Dieu que tes péchés t'aient conduit, serais-tu banni à l'extrémité des cieux? Là encore, le Seigneur lui-même te donnerait encore une raison d'espérer. Car nul péché, nulle transgression n'ont pu totalement ternir cette image de Dieu que tu portes au plus profond de toi. Et il revient en dernière instance à Dieu et à Dieu seul de la recouvrer en toi. Lui seul saura discerner ce qui est fondamentalement bon en toi, cette image de lui-même qu'il a tellement réjoui lorsqu'il t'a créé au commencement. Ce bon en toi appartient au Dieu qui seul est bon, et il veut maintenant le récupérer. Quand donc en toi la lumière sera faite, rends à Dieu ce qui est à Dieu. Rends-toi toi-même de grand cœur à lui. Reviens, Israël, au Seigneur ton Dieu. Le philosophe Nietzsche considérait qu'il existe un par-delà le bien et le mal. Peut-être n'avait-il pas tort après tout, car l'amour qui met sa joie dans la vérité couvre une multitude de péchés, et la miséricorde se rit du jugement. Alors, tu pourras laisser tomber toute inquiétude et faire tiennes les paroles de ce poète qui était aussi un saint. Telle est l'œuvre de l'amour depuis que je l'ai connu. Que s'il y a du bien ou du mal en moi, il donne à tout même saveur et transforme l'âme en lui-même. Ainsi, en sa flamme savoureuse que je sens être en moi, vite, sans rien qui reste, tout entier, je vais me consumant.
Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour les étudiants en difficulté financière ou sociale. Viens leur donner paix et persévérance dans leur démarche. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour notre nouveau gouvernement, qu'il s'attache à l'écoute et à la cohésion des citoyens de notre pays. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour les familles en difficulté dans ce temps estival. Que ces mois d'été soient l'occasion de vivre une vraie solidarité et d'apaiser les tensions. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Dieu saint, Dieu sauveur, Saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, ouvre nos cœurs pour que sans cesse nous puissions accueillir la miséricorde du Père. À ton commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le
qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu, Afin que nous soyons rendus dignes des promesses du Christ. Jesu, fam Tobie, Jesu, fam Tobie, Jesu, fam Tobie, Jesu, fam Tobie.